chicos, hoy soy nueva en este canal. Hoy os enseñaré mis Fidget Toys. Comencemos. Sí, bueno, aquí está. Este es uno de mis Fidget. ¡Salga! Mira, esta. Escucha. A mí supongo yo que es foamy moldeable. No sé si es foamy moldeable o algo así. Pero bueno, tengo uno igual a este, solo que morado. Mira, aquí está. ¡No sale! No sale. Muy difícil, sé que lo saco acá. ¿Que no quieres salir? Bueno, ahora yo te saco. Espérate. Vamos. Ahí salió. Ok. Escuchar. Parece esto una ASMR, pero no es ASMR. Y bueno, lo voy a guardar. Y os enseñaré otro de mis Fidget Toys. Aquí tengo una canica. Una de estas para la cosa esa, no sé, para los papites. Y aquí tengo oro. Si veis ahí está. Ahí se ven. Enfoca. Yo le pongo este papel. Mira, lo pongo. Y así se ve, mira. Y pongo la canica encima. No sé si vieron, pero ese es otro tema. Vamos a cerrar este tubito y lo vamos a poner ahí. Bueno, luego tengo este squishy. Miren, qué bonito. Ay, enfoca. Ahí está. Los 3 que acabo de enseñar son comprados, ¿ok? No, los 4 que acabo de enseñar son comprados. Este es casero, miren, es un pop-it casero. Tú le haces así y le das vuelta. Ese es uno de mis favoritos, pero bueno. O sea, este ya es viejo y miren, funciona igual que el otro. Este también, mirad. Puedes dar vuelta y puedes dar vuelta. Este también. ¿Vieron? Ya está. Así le das la vuelta. ¿Ok? Luego tengo este Simple Dimple casero. Y está súper bonito. Bueno, ahora sí. Vamos con otro Simple Dimple. Miren esta. Tiene este diseño. Sí, es súper feo, pero bueno. Luego tenemos esta coronita, que es uno de mis favoritos. Le puedes hacer así, le das la vuelta y punta. Luego aquí tengo otro Simple Dimple, no sé, otro Simple Dimple. Este fue mi segundo Simple Dimple casero. Aquí tengo un squishy, ¿ven? Este squishy. Este también es comprado, pues. ¡Ah! ¡Espanta! Ahí está. Está súper lindo. Y bueno, luego tengo este peluchito. Esto es un fidget, solo que le puedes hacer así. Es una ballena o qué, no sé. Otro pop-it casero. Luego aquí tengo este pop-it.
Este es comprado. Este es comprado, obvio. Luego tengo este Poppy que también es casero. Luego también este que es súper mini, pero bueno. Esto es otro fidget, nada más que esto lo llenas de aire y mira. Bueno, le voy a enseñar. Lo llenas de aire por ahí. Ya se ha llenado de aire. Entonces lo tapas y mira. No sé si ahí veis. Ahí está. Y le sale como una burbujita. Ese es otro fidget. Luego tengo este que es un antiestrés que todos tenemos en nuestra casa. Yo lo tengo. Y luego tengo este Poppy de corazón. Digo de flor. ¿Sí? Bueno, bye. Eso ha sido todo.